Ia, e faatalofa atu i le suafa manumalo o le tatou Alii o Iesu Keriso. E i ai le faamoemoe o lo o manuia pea lou soifua. Ia, ae alo maia o le a tatou talatalanoa foi i se mataupu ua filifilia mo i tatou. O le mataupu e faapea, o le Ekalesia Keriso. O Isaraelu, o le faapotopotoga po o le nuu na o se feagaiga mai Ieova, o le ou le malosi uma lava. Na faaaogaina e le Atua Mose ma le au perofeta e momoli mai ai feau ma ana poloaiga iā Isaraelu. E mafua la ona potopoto le nuu e faalogologo i le folafolaina o le finagalo o le Atua. O le ata foi lea o le oo mai o le Ekalesia i le Feagaiga Fou. O le Ekalesia Tapuai, o le faapotopotoga o tagata faatuatua e mafuta faatasi ina ia faalogologo i le feau folafola a le Atua. E eseese la mafuaaga e auai nisi. A o le mea moni, o le faalogo ma talia le feau o le ola, e ola ai le agaga. O le Ekalesia Tofia, o se vaega o le faapotopotoga ua latou talia le valaau ma le finagalo o Keriso i lana talalelei. O le faatusa la a le aposetolo o Paulo ma lana ata, e faapea, Muamua, o le Ekalesia o le tino, po o le tino ola, Kolose 1 fuaiupu 18, o le ulu foi o ia o le tino, o le Ekalesia lea, o le amataga foi o ia, o le ulu matua o e ua oti, ina ia fai o ia ma faasilisili i mea uma lava. O lona uiga, o le tino ola, o lo o fausia i itutino eseese. Ma o nei itutino eseese e galulue faatasi mo le lelei o le tino atoa. O le soifua maloloina o le tino e faalagolago i le galulue faatasi o itutino. 1 Korinito 12 fuaiupu 12, Aua e pei o le tino ua tasi ia ma ona itutino e tele, a o itutino uma, e ui ina tele, o le tino e tasi lava ia, e faapea lava Keriso. Efeso e 4 fuaiupu e 4. E tasi le tino, e tasi foi le agaga. Kolose 3 fuaiupu 15. Ia pule foi le filemu mai le Atua i o outou loto, o le mea lea ua valaauina ai outou e fai ma tino e tasi. Ioe, o le tino e malosi, e le aafia i ma'i, e umi lava se taimi e ola ai. E faapena le Ekalesia po o le Faapotopotoga a le Atua, pe a ola ma galue le tagata po o le itutino i lona tiute. A mafana la le mafutaga, e ola lelei le tino. A tupu tele le alofa, ona le fevaevaea'i lea o le Ekalesia po o le tino. Lona lua, o le Ekalesia i le faatusa a Paulo, o le tino o Keriso, 1 Korinito 12 fuaiupu 27. A outou, o le tino o Keriso outou, ma itutino taitoatasi. Efeso 4 fuaiupu 12, ina ia faaatoatoaina ai le Au Paia latou te faia ai le galuega auauna ia atinae ai le tino o Keriso. O Keriso, o le ao po o le ulu o le Ekalesia, a o le Ekalesia o lona tino. O le a lona uiga? O lo o aumaia se ata momoli mo i tatou e faapea, o le tino e faatinoina le manao o le ulu, aua o le ao o lo o i ai le mafaufau ma le manatu i le manuia. A le gaua'i la le tino o le Ekalesia e faatino, o le a faaletonu foi le faamoemoe o le ulu. O le tulaga lena o Iesu ma le Ekalesia. O le tino o Keriso, o lana Ekalesia, e pei o se mea faigaluega e momoli ai lona finagalo alofa i le lalolagi. Afai e alofa ma tausi Iesu i lana Ekalesia, e faapena foi le manatu o le aposetolo Paulo. Kolose 1 fuaiupu 24. Ou te faaatoa foi i lou tino o mea ua totoe i puapuaga o Keriso, ona o lona tino, o le Ekalesia lea. Manatua, o le Ekalesia moni a Keriso, e le vaaia, e leai foi sona igoa matagofie e tosina ai le vaai ma le faalogo. Ia aua ne i o tatou mitamita i igoa o a tatou faapotopotoga, a ia avea oe ma a'u o se vaaiga o le tino o Keriso lana Ekalesia, e auauna ma tautua i lona finagalo. O le ulu e sau ai faatonuga uma lava, a o le tino i ona itutino e faagaoioi ma faataunuu. Ia lena, o le ao o le Ekalesia e aumai ai poloaiga ma folafolaga, a o lona tino o le Ekalesia e usitai ma fai. O le fesili, o oe o se itutino o le tino o Keriso? O lo o ia te oe lava lau tali. A o le tatou mataupu lena, o le Ekalesia moni a Keriso. Ia faamanuia le Atua i lau faafofoga. Ia avea foi lenei mataupu o se luitau mo oe ma au, mai le tā savaliga i le lumanai. Soifua ma ia manuia ona o Iesu Keriso.